الله الصالحين والعلماء الصديقين خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis sholihin amin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirin sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa melaksanakan acara rutin kita sebagaimana biasa. Qala al-muallif rahimahullahu taala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Sedikit lagi masalah yang syarat Jumat itu. Nah, ada di sini katakan masailu min syurutil jamaah. Nah, masalah jamaah kemarin, masalah syarat sah berjamaah. Ada sedikit permasalahan, mungkin ada 4 poin yang dibacakan di sini. Yang pertama di antara syarat permasalahan ini syaratnya sudah kemarin sudah kita bahas syarat yang salat berjamaah. Yang pertama yang imamnya dengan makmumnya sama-sama di dalam masjid, itu syaratnya alla yakuna hunaka hailun yamna'ul usulal ma'mum ilal imam, bahwa di sana tidak ada dinding yang mencegah makmum untuk menuju imam. Nah, itu kalau sama-sama di dalam masjid. Yang kedua ini adalah kalau makmumnya di dalam masjid atau imamnya di luar masjid. Nah, kemudian atau imamnya di dalam masjid, makmumnya di luar masjid. Maksudnya salah satunya lah gitu. Di sini syaratnya kemarin sudah kita baca juga, kita ulang sedikit yaitu ada 3, alla yakuna hunaka ha'ilun yamna'ur ru'yah. Jadi tidak ada di sana dinding yang mencegah untuk melihat imam atau untuk makmum melihat makmum yang melihat imam. Yang kedua ayyumkinal wusulil imam, memungkinkan ia sampai ke imam itu bidun ijwirarin wa in'itab, tanpa adanya ijwirar dan in'itab, artinya tanpa dengan cara berpaling yang membelakangi kiblat atau memutar bahunya yang sampai membelakangi kiblat. Bila sampai memutar lagi kiblat, maka itu dikatakan tidak sah. Ini kalau yang salah satunya di luar. Kemudian yang ketiga adalah alla yazida ma bainahuma ala salasi mi'ati jira'in, bahwa jarak antara keduanya itu antara imam dengan makmum atau makmum ke makmum itu jangan lebih daripada 300 hasta. Nah, kemarin itu. Nah, lalu di sini masailu min syurutil jamaah, daripada masalah-masalah yang timbul daripada syarat berjamaah. Al-babul mughlaqu fil masjid la yadurru wa amal musammar wa yadur. Nah, kalau pintunya itu tertutup saja di dalam masjid itu tidak membahayakan. Wa ammal musammar, adapun yang dikunci atau dipaku itu dikatakan payadur, berbahaya. Yang kedua iza kana bainahuma ha'in yamna'ul murur, apabila di antara keduanya itu ada dinding yang mencegah lewat. Nah, ada dinding yang mencegah dia untuk bisa menembus menuju ke imam. Kazujajin fil masjid, seperti kaca di dalam masjid, fayadur, maka itu berbahaya. Maksudnya itu bisa kada sah syaratnya. Wa in aliman ma'mum intiqalati imamihi,
meskipun si makmum ini mengetahui gerak-gerik atau berpindahnya satu rukun ke rukun yang berikutnya daripada gerakan imam itu. Walaupun inya bisa melihat gitu nah. Si makmum nih kalau melihat dengan gerakan imam karena dindingnya kaca, tapi kacanya ini kaca mati, kaca tutup nih tuh tetap hukumnya tidak sah. Nah itu, ini kalau seandainya di dalam berjamaahnya itu kalau tidak ada pintu yang bisa sampai menuju imam. Jadi ijaka nabainahuma hailun, apabila antara imam dengan makmum itu ada dinding yamna'ul murur yang mencegah bisa lewat, kazujajin seperti kaca fil masjidi di dalam masjid, wa yadurru wa in alima, maka itu berbahaya. Wa in alimal makmum, meskipun makmum itu bisa atau dapat mengetahui intiqalati imamih, yaitu gerak-gerik atau maksudnya berpindahnya satu rukun ke rukun berikutnya daripada gerakan imam tuh. Gaplah nangka ini nah kaca plus kaca seburataan kadakawa menembusnya walaupun melihat itu walaupun melihat, apalagi namun sekedar lewat TV-nya gitu nah, CCTV misalnya ini melihat langsung, tapi karena ada hail, karena ada dinding yang menutup mati dengan si makmum itu, maka dikatakan syarat sah berjamaahnya tidak benar. Kemudian yang ketiga, la tushtaratur ru'yah dakhilal masjid. Nah, kalau sama-sama di dalam masjid, kada syarat mesti harus melihat. Kita misalnya sama-sama dalam masjid, jamaah sama-sama dalam masjid, walaupun ada dinding, tapi ada celah untuk bisa menembus imam. Walaupun kada pakai TV, hanya dengan pengeras suara atau mendengar dengan suara makmum yang berbunyi menakbirkan takbir atau takbir intiqalatnya, itu sudah dikatakan sah kalau sama-sama dalam masjid. Jadi kada mesti harus melihat, ibaratnya mendengar pun sudah bisa. Kada syarat dikatakan melihat itu kada syarat. Nah itu. La yadurru takhallulu syari' bainal imam wal makmum. Kada membahayakan ujasidin adanya celah kosong jalan raya antara imam dengan makmum. Misalnya anggaplah di situ ada jalan raya, jadi makmum pertama di seberang sini, makmum yang kedua di seberang jalan raya. Jadi tidak membahayakan. La yadur, tidak membahayakan. Takhallulus syari', adanya celah atau adanya nang kosong. Lah, takhallulus syari', kosongnya jalan itu bainal imam wal makmum, antara imam dan makmum. Wa kadzalika an-nahrul kabir, begitu juga dengan adanya sungai besar. Nah, ada sungai besar atau sungai kecil apalagi. Sungai besar misalnya, jadi pernah ulun sembahyang di Bogor, di sana itu ada santri. Jadi santri putranya ini karena di Bogor tuh kan tanahnya bertingkat-tingkat tuh Pak, bagusnya itu nah. Jadi santrinya di depannya ini musallanya itu musalla kayak terbuka gitu nah. Terbuka, ada berdinding di belakangnya itu. Jadi santri perempuannya itu di seberang sungai. Lalu ada sungai, tanahnya itu bertinggi, lalu di atas di pendopo daripada perumahan itu, di sana di situ jamaah perempuan. Cuma ditaruh mereka sampai ke sana dan mereka bisa melihat dengan gerakan-gerakan makmum yang berada di belakang. Nah, itu dihalat oleh sungai. Nah, ini persis mau dipikir di sini. Artinya kan tidak membahayakan, yang menghalati mereka itu jalan raya ataupun dengan sungai. Malah di sini wala bahru baina safinataini, dan juga tidak membahayakan kalau seandainya yang menghalatinya itu adalah laut. Nah, jadi orang sembahyang di laut baina safinataini, jamaahnya dua buah kapal misalnya. Kapal pertama di situ imamnya,
kapal nang kedua sambungan makmum daripada kapal nang pertama. Itu boleh walaupun nang maantari jarak mereka itu adalah laut. Itu mai. Wa idza kana yang kelima wa idza kana al ma'mum fil 'udwi wal ma'mum fil asfal wal aqsu isturitat asyurut al madiyah li sihhatil jamaah al mu'tamad. Nah nang kaya itu jadi nang kaya makmumnya di atas atau imamnya di bawah atau sebaliknya disyaratkan sebagaimana syarat-syarat yang terdahulu daripada syarat sah sembahyang berjamaah menurut pendapat nang mu'tamad, menurut pendapat nang kuat. Nah itu yang kita artinya sudah habis tentang masalah yang berkenaan dengan sembahyang berjamaah. Syarat sah sembahyang berjamaah. Idrakul jama'ati wa ghairiha. Nah, mendapatkannya jamaah dan yang lainnya. Ini kisahnya ini mendapatkan sembahyang berjamaah nih, pahala berjamaah itu kita dapatkan. Sebatas apa saja? Pertama, tudraku aslu fadilatil jamaah. Menemui asal fadilat berjamaah biidraki juz'im minas sholah, dengan menemukan sebagian daripada sholat ma'al imam, bersama imam, malam yusallim, selama imam masih belum salam. Jadi kalau kita datang sembahyang berjamaah selama imam masih belum salam, kita masih mendapatkan fadilah sembahyang berjamaah, yaitu nang hadis Nabi katakan salatul jamaati afdalu min salatil fadzi bi 27 derajatan. Sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Nah, ini kita temukan fadilatnya sembahyang berjamaah ini kita temukan ujar ulama malam selama imam itu lam yusallim, selama imamnya itu masih belum salam. Ai malam yashra' fi kalimatis salam, selama imamnya itu tidak memulai pada kalimat assalamu indar Ramli. Ini menurut pendapat Imam Ramli. Au yantiq bil mim min kalimati alaikum inda Ibnu Hajar, atau imamnya sudah berucap dengan kalimat mim dari kata-kata atau dari kalimat alaikum. Nah, ini menurut pendapat Ibnu Hajar. Jadi kalau menurut pendapat Ibnu Hajar, yang penting jangan sampai imam itu mengucapkan alaikum, mimnya itu. Nah, kalau Imam Ramli mulai assalamnya. Nah, Imam Ramli mim assalamnya assalamu. Nah, itu sudah kada kawal lagi itu menurut pendapat Imam Ramli. Kalau menurut pendapat Imam Ibnu Hajar, assalamu itu masih bisa, tapi jangan kom. Nah, gitu nah. Jadi menurut Ibnu Hajar, yang penting jadi jangan sampai assalamu alaikum. Kum mimnya itu nah, kan kum itu kan ujungnya mim. Nah, jadi bila ujungnya mim, kumnya itu imam sudah berucap itu, maka kada dapat lagi fadilah salat berjamaah bersama imam. Mana? Jadi saya ikut mendapatkan pendapat assalam, nang saya ikut alaikum. Beda dikit lah pala. Nah itu. Nang ketiga adalah idrakul imam fi ruku'in. Nah, bukan itu. Idza adrakal imam fi ruku'in zaidin. Nah, kelewatan. Idrakul rak'ah, mendapatkan rakaat. Tadi mendapatkan fadilah berjamaah bersama imam. Sekarang kapan mendapatkan rakaat bersama imam? Ini idrakul rak'ati, mendapatkan rakaat bersama imam. Idza adrakal ma'mumu al-imama ghairal muhdisi raki'an wa tama'anna ma'ahu qabla irtifa'ihi an aqallir ruku'i adrakar rak'ah. Apabila si makmum menemukan imam nang kada bahadas dalam keadaan ruku, wa tama'anna ma'ahu sidin ka wa tuma'ninah imam bersama makmum nih ka wa tuma'ninah bersama imam qabla irtifa'i
qabla irtifa'ihi, sebelum ia mengangkat, an aqallir ruku', paling sedikit daripada batas ruku'. Artinya bila imam belum bangkit dari ruku', makmum kawa mendapatkannya dalam keadaan tumakninah bersama imamnya itu di waktu ruku', maka makmum mendapatkan bilangan rakaat bersama imam. Ada rakaat, maka dia telah mendapatkan rakaat bersama imam. Tapi kemarin sudah kita bahas di dalam masalah Fatihah masbuk. Nah, di mana kalau Fatihah masbuk dikatakan kita bisa mendapatkan bilangan rakaat bersama imam bila kita kawal ruku bersama imam dalam keadaan tumakninah. Kemudian selama kita tidak disibukkan membaca doa iftitah. Tapi bila kita misalnya baca doa iftitah, ini nang bagi nang masbuk lah, bagi nang masbuk. Beda kemarin nang uzur, bagi nang masbuk. Jadi bila sini misalnya datang imam sudah membaca surah, ini berarti masbuk naranya. Lalu makmum harus langsung membaca Al-Fatihah. Jangan sampai menyibukkan diri untuk membaca doa iftitah. Begitu Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar, baca Fatihah. Seapa dapat kita Fatihah, imam ruku, kita juga harus ruku dalam keadaan tumakninah bersama imam, maka kita mendapatkan rakaat bersama imam. Nah, itu mendapatkan rakaat bersama imam. Tapi bila seandainya dia disibukkan membaca doa iftitah, imam sudah membaca surah, sidin Allahu Akbar, baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira sampai la syarika lahu wa bidzalika umirtu ana minal muslimin. Begitu nak membaca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, langsung sidin dua ruku bersama imam, itu kada dapat bilangan rakaat bersama imam. Malah dikatakan bisa batal sembahyangnya, Pak. Sembahyangnya bisa batal. Aturannya sidin itu harus tetap berdiri aja tuntungakan Fatihah. Seukuran sidin membaca doa iftitah, hanya ruku, walaupun sidin ruku imam sudah sujud, tapi sidin kadang mendapatkan bilangan rakaat bersama imam. Tetap sidin nanti setelah salam membaca setelah salam sidin menambah satu rakaat sesudah imam salam, nambah lagi serakaat. Nah, itu kada boleh, kada dapat. Soalnya dia disibukkan waktunya, waktu nang ada itu disibukkan untuk membaca nang sunat, bukan sunat lagi pada waktu itu hukumnya. Doaul iftitah tidak sunat lagi dibaca pada waktu imam membaca surah, sedangkan diperkirakan waktu membaca Fatihah saja tidak selesai. Nah, dihabiskan sidin, waktu itu digunakan sidin waktu itu untuk membaca doa iftitah. Maka doa iftitah nang kada sunat itu dibaca. Kalau sidin misalnya Fatihah hanya sedikit, misalnya Ar-Rahmanir-Rahim, ruku langsung bersama imam, menurut kitab ini balah. Menurut kitab ini nang ulun pahami, sembahyang sin itu batal, Pak. Sembahyang sin itu batal. Nah, jadi sidin harus menyelesaikan Fatihah seukuran sidin membaca doa iftitah. Munang kayak itu ketinggalannya serakaat lah. Nah, itulah resikonya. Karena pian mensibukkan diri membaca doa iftitah. Jadi kehilangan satu rakaat. Nanti setelah salam baru kita menambah satu rakaat lagi. Nah, itu ini kalau ulangi lagi, ini bagi nang masbuk. Nah, kalau nang kada masbuk, nang kayak apa? Takbirnya itu bersama imam. Punya imam takbiratul ihram, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baca iftitah sini. Bahasa saya iftitah, mendengarkan Fatihah, amin. Cuma ayat imam handap misalnya, sidin kada tuntung membaca Fatihah, Allahu Akbar ya imam. Anggaplah imam baca surah qul huwallahu ahadun lillahus samad
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sidin baca Fatihahnya, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzi sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar waladdallin. Amin di sini. Nah, jadi kita ruku kita tetap mendapatkan rakaat bersama imam. Karena kita kada masbuk, kita takbir kita beimbai lawan imam. Maksud beimbai itu ya kada jauh lah jaraknya pada imam. Nah, ini namanya orang Fatihah uzur. Uzurnya sidin kada kawa cepat membaca Fatihah menyebabkan sidin terlambat. Keterlambatan sidin itu tidak mempengaruhi dengan rukuknya imam, i'tidalnya imam, sujudnya imam. Nah, kecuali imam itu bangkit dari sujud nang kedua, sidin kada kawa rukuk. Nah, hanya ini dikatakan sidin ketinggalan rakaat bersama imam. Kalau sidin hendak sembahyang tetap berjamaah bersama imam dan mengikuti sebagaimana apa yang dilakukan atau yang dilakukan oleh imam dalam gerakannya. Nah, itu. Yang keempat, nah itu. Jadi nang itu tuh perlu juga kita mengetahui nang itu mengetahui perlu. Kadang-kadang kita bisa kada ingat, Pak, gitulah. Ija adrakal imama fi ruku'in zaidin. Apabila mendapati imam dalam ruku nang bertambah. Nah, ruku nang bertambah ini di mana? Ini ada kalau sembahyang nang rukunya bertambah. Au ruku'is tsani min salatil kusufaini, atau ruku nang kedua dari sembahyang dua gerhana, lam yudrak ar-rakah, maka sidin kada mendapatkan bilangan rakaat. Nah, misalnya nang kayak apa tadi? Sidin sembahyang bayang pola. Lalu imam ni ruku, ternyata ruku imam ni sebenarnya ruku nang kedua karena sembahyang gerhana nih. Lalu sidin itu dapat rakaat ruku bersama imam dalam keadaan tumakninah. Baca Fatihah sidin ruku dalam tumakninah, tapi ruku imam di sini ruku nang kedua pada sembahyang gerhana matahari atau bulan misalnya di rakaat pertama kan sembahyang gerhana itu kan 2 kali ruku. Nah, sidin mendapatkan rukunya ini ruku nang kedua, itu dikatakan au fir ruku'is tsani, atau ruku nang kedua min salatil kusufaini, salat dua gerhana, lam yudrak atau lam yadruk ar-rak'ah, lam yadrukir rak'ata, maka dia tidak mendapatkan bilangan rakaat bersama imam. Karena apa? Karena ruku nang kedua ini bukan rukun, itu adalah sunat biasa aja. Nah, itu. Ruku nang kedua itu kada rukun, dia adalah salat sunat biasa saja. Maka kada dianggap rukunya makmum bersama imam dalam tumakninah itu mendapatkan rakaat. Yang keempat, nah, idraku takbiratil imam ihram, idraku takbiratil ihram, mendapatkan takbiratul ihram. Nah, ini pahala untuk mendapatkan takbiratul ihram. Yanalul ma'mum fadla takbiratil ihram, si makmum mendapatkan fadilah takbiratul ihram bersama imam idza hadaraha ma'al imam, apabila dia hadir bersama imam, washtagalla biha, kemudian dia disibukkan ba'dahu, sesudahnya, mubasyaratan. Nah, jadi bila seandainya nih makmum sembahyang ujar imam Allahu akbar, nah aturannya ini kan makmum ini langsung takbir Allahu akbar. Nah, ini berarti mendapatkan fadilat pahala takbir bersama imam. Nya kada ada kula hadis, Pak, siapa nang sembahyang 40 kali salat berjamaah kada keluputan takbiratul ihramnya bersama imam. Nah, ini di sini ini bukan masbuk ini, Pak. Orang kada keluputan sembahyang takbiratul ihramnya bersama imam, maka dia mendapatkan 2 keselamatan. Selamat daripada sifat munafik dan selamat daripada azab api neraka. Nah, itu.
Ini bila orang sembahyang 40 kali sholat, nang mana inya kada keluputan takbiratul ihramnya bersama imam. 40 sholat ke 40 hari ke Pak? Lu ingat-ingat lupa juga nah gitu lah. Hah? 40 hari lah. 40 kali sembahyang lah. Nah, 40 kali sembahyang. Lu kasih ingat-ingat kada, ingat-ingat kada gitu nah. Nah jadi siapa, ada hadis gitu kan, siapa nang sumbahyangnya 40 kali sumbayang berjamaah, tapi kada keluputan takbiratul ihramnya bersama imam, nah bersama imam, maka baginya mendapatkan bari'atani, 2 keselamatan, 2 pembebasan, terbebas daripada munafik dan terbebas daripada azab api neraka. Nah jadi takbiratulnya tuh takbiratul ihram itu bersama imam. Begitu imam Allahu Akbar. Misalnya kita Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Nah itu sudah dapat itu baik itu. Kada dapat nanarannya fadilat takbiratul ihram bersama imam. Nah itu 40 kali sembahyang, tapi jangan sampai keluputan takbiratul ihramnya bersama imam. Wala yadurru, kada berbahaya ujar sini. Apalah falau ta'akhkhara, kalau seandainya si makmum ini terlambat, walau yasiron, terlambatnya itu sedikit, patathul fadilah, maka kehilanganlah fadilat atau keluputanlah fadilat takbiratul ihram, walaupun sedikit aja terlambatnya. Nah wala yadur, tapi ujar sidin kada berbahaya di sini. Ta'akhurun yasirun, kada membahayakan terlambat nang ringan. Linahwi taswiyatis sufuf, terlambat sidin karena meluruskan saf. Ujar imam Allahu Akbar, jadi di sini aja ini saf luruskan saf. Tunang bengkok tuh bujurakan, karena imam kada membujurakan mungkin, jadi sidin nah membujurakannya terlambat sedikit sin takbiratul ihram, disebabkan karena apa? Membujurakan shop, atau di sini taswitus atau siwak, atau basiwak bergosok gigi satu nah, gosok gigi satu mat, jadi terlambat sedikit takbiratul ihram dan imam. Nah itu ujar sidin la yadur, artinya kada membahayakan. Nah itu. Nah ini nang berkenaan dengan idrakul jamaah, mendapatkan dari segi sembahyang berjamaah, mendapatkan dengan rakaat bersama imam, dan mendapatkan fadilat takbiratul ihram bersama imam. Wallahu a'lam bishawab. Nah, dah. Kalau ada yang takut. Bapak, ibu-ibu jemaah sholat subuh yang Allah muliakan. Tadi guru kita menjelaskan tentang kita menjadi makmum. Untuk itu siapa yang ingin bertanya silakan, atau kurang jelas apa yang guru kita jelaskan, silakan Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru, ulun takun memang menyimpang sedikit pada ini. Di wadah ulun tuh kan ada langgar, Guru. Jadi langgar itu bilanya di sini ada tausiah ulun ke masjid, bilanya ada dulu langgar, Pak. Jadi kami berdosa lah bilanya meninggalkan langgar tuh ke masjid itu nah. Jadi meninggalkan langgar untuk ke Nggih, meninggalkan langgar untuk angge subuh nih di ke masjid gitu nah. Jar kakawanan pemada akan bilanya langgar ke kosong itu dosa ya kampungan gitu nah. Jadi yang pertanyaannya salahkah kita sholat subuh itu misalnya ke masjid sedangkan langgar itu jadi kosong gitu. Itu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini. Belum baca
bacakan kitabnya gitu lah. Jadi apa hukumnya gitu aja nah ya Allah. Kita sembahyang di masjid karena masjid itu banyak jamaahnya, sedangkan langgar sedikit jamaahnya, bisa gitu kah? Nah, terus selanjutnya ada pengajian lalu banyak, lalu meninggalkan sembahyang berjamaah di langgar atau di musalla gitu lah. Nah, jadi di sini secara gambaran umum berjamaah gimana lah urun ada. Aslinya sudah baca itu. Jadi sembahyang berjamaah itu lebih afdol, lebih berkualitas dan lebih banyak pahalanya kalau jamaahnya itu lebih banyak. Nah itu. Jadi sembahyang berjamaah itu akan mendapatkan pahala yang lebih banyak bila jamaahnya itu lebih banyak. Nah, afdaliyatul jama'atil katsirah, keutamaan sembahyang berjamaah. Nah, lalu di sini lah, ini secara umum lah, sembahyang berjamaah itu jauh lebih banyak pahalanya nang jamaahnya banyak. Nah, gitu. Illa kecuali, nah ini kecualinya nih, kita pahami kecuali idza kanatil jama'atil qalilatu tata'attalu bi ghiyabihi, apabila sembahyang berjamaah itu akan terlantar dengan ketidakhadiran pian. Nah itu misalnya kalau si Dini kada hadir di musalla itu bisa pare berjamaahnya karena apa, mungkin si Din kah namanya kutim apa kunci langgar, nah tuh atau sidin kah imam tunggal misalnya dilanggar tuh, kalau sidin kadada bah bisa pare jamaah ini bulikan seberataan, kalau nangkai itu gayanya, kalau nangkai itu kondisinya, maka lebih abdol kita sembahyang dilanggar daripada sembahyang di masjid yang lebih banyak jamaahnya. Satu lah itu. Jadi artinya kehadiran kita, keberadaan kita itu sangat menentukan sekali dengan terlaksananya sholat berjamaah di langgar itu. Dua ini pengecualian. Idza kanal imamul jama'atil katsirah fasiqan. Apabila imam nang berjamaahnya di langgar itu misalnya fasik, nah maka kita mencari jamaah nang imamnya kada fasik. Nah gitu. Maksud fasik itu nang kayak apa? Si Dini jadi imam, tapi kena 5 imam besokan tuh si Din song ayam, misalnya. Main duit, biasanya bedom si Din. Nah itu imam fasik tuh. Atau semeng sih bilang kambingan. Sini katujuh semeng subuh berjamaah, tapi juhur sih kalau sembahyang lagi sini itu cukup. Nah ini termasuk imam fasik salah satu contohnya. Nah bila kita tahu imamnya itu fasik, maka sembahyang berjamaah yang lebih banyak jamaah itu lebih afdal. Yang kedua, idza kana al-imamul jama'atil katsirah sahibal bid'ati. Nah, apabila imam nang sembahyang berjamaahnya nang banyak ini, nang masjid ini nah banyak jamaahnya, tapi orangnya ahli bid'ah. Ngo katujuh buat bid'ah ini tuh. Papaka digawi sidin, nang kada hadis Nabi gawi sidin juga, nang basalahan hadis Nabi gawi sidin juga. Namun nang itu kita lebih afdal sembahyang nang jamaahnya sedikit, nang imamnya kada ahli bid'ah. Nah, nang keempat, idza kana al-imamul jama'atil katsirah mukhalifan lil mazhab. Apabila sembahyang berjamaah nang banyak itu berbeda mazhabnya. Nah, misalnya lah kita ini mazhab Syafi'i, di situ banyak pun imam jamaahnya 2000 tapi mazhabnya Maliki. Nah, kita nang semazhab itu lebih afdal. Afdalnya, keabdalannya. Nah, itu untuk pendapat kitab ini. Idza kana al-imamul jama'ah katsirah sani'an qira'ah wal makmum batian. Apabila imam nang berjamaah nang banyak itu hancap baca Fatihahnya atau surahnya, sedangkan nang sedikit, sedangkan kita ini termasuk orang nang lambat, maka kita lebih afdal sembahyang nang lambat. Kesimpulannya tergantung kepada keberadaan kita di langgar itu. Atau misalnya bila kita kada hadir, kita anak azan di sana, orang kada azan, berarti kita ayah di sana aja, kita tukang azan di sana, nang tukang kiawi langsung sembahyang. Pokoknya keberadaan kita itu sangat menentukan sekali dengan langgar itu. Nah, wallahu alam. Itulah jawabannya. Banyak kalau dibaca banyak benar nah gitu nah. Jadi yang penting itu kita sembahyangnya
keberadaan kita kada menentukan. Cuma jangan dia misalnya kalau jamaahnya kasinian sebelataan, ya akhirnya di situ kada ada jamaahnya, akhirnya imam kalau dia turun, dia imam aku aja sorangan kalau turun juga gagal pulang seming berjamaah. Namun kita pian abdol nang sedikit gitu. Nah gitu. Artinya keberadaan kita menentukan dengan terlaksananya sembahyang berjamaah. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Guru atas jawabannya. Ada yang bertanya lagi? Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita muliakan guru kita. Pertanyaan ulun ini tentang masbuk. Kita masbuk datang hendak umpat beimam lan orang. Nah, jadi beimam lan orang ini ulun mohon maaf pada tapi tahu nih anu caranya mengikut itu nah. Jadi ada dua nang penjelasan orang tuh. Jadi apakah kita menggawil nang di muka kita ini sebelum takbir atau sesudah takbir? Jadi maksudnya ini ada nang memadahkan ketika kita Allah Akbar menggawil ke situ nah. Atau begitu datang tok ngatok tapi kada bapandir pan kalau umpamanya wal apa umpat nah jadi itu apakah kita takbir dahulu atau sebelum takbir. Yang kedua kita ini kada tahu orang sembahyang seorangan nih, cuma kita curigai ini kawa diikuti. Apakah itu sembahyang? Ya kita kecurigaan kita insal fardu nih. Itu tahu-tahunya sidin menyunat. Nah, lalu kayak apa? Belapas nih, apakah yang bersangkutan mun orangnya tahu juga, apakah bersangkutan memberi tanda kepada nih jokong nang mah hendak berkait nang ini bahwa aku nih sembahyang sunat. Nah, kayak apa memberi tanda itu? Apakah umpamanya ada tanda-tanda yang disarankan atau yang disuruh di dalam fikih? Itu dua pertanyaan. Atas jawabannya kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi nak kayak apa kita nak sembahyang berjamaah lawan kita ini imam masbuk ya Allah. Imam itu sudah tuntung, imam utama sudah tuntung lalu masbuk kita sedang hendak berjamaah. Lalu apakah kita menggawil berdahulu atau takbiratul ihram berdahulu? Gitulah. Nah, jadi di sana dikatakan lu ambil dari kisah orang sembahyang nang sidin itu sembahyang menyorongan di sop. Bagaimana minta dikawani dengan orang nang di depan sop itu untuk mau mundur gitu nah. Mau mundur ke belakang menemani sidin sop itu agar tidak sendirian. Nah itu di dalam tata caranya itu kita bukan menggawil berdahulu hanya takbir. Takbir dulu hanya nah itu. Kan misalnya kita ini sembahyang bola sop set sudah penuh 3 sop atau 2 sop. Kan makruh kita kalau sembahyang itu sendirian satu sop itu makruh hukumnya. Nah jadi biar kada makruh kita harus menarik atau menggawil orang nang di depan kita. Itu cara menariknya bagaimana? Kita takbiratul ihram dulu. Jangan tarik berdulu takbiratul ihram, jangan. Jadi gitu Allahu Akbar. Nah kita tarik begamat gitu nah. Nah itu. Kayaknya kada beda juga seperti orang hendak berjamaah. Sebenarnya di ulun kita seming berjamaah dengan orang masbuk tuh kada perlu begagawilan gitu nah. Kada perlu gawian memposisikan di mana mauqiful imam wa mauqiful makmum, di mana posisi imam dan di mana posisi makmum. Jadi jakanya ibarat ina, nah gelasnya. Ini imam, ulun datang, ulun langsung berdiri di samping imam ini.
bukan berada di belakang imam. Ini aturan sopnya. Kita kebanyakan kita tuh kada benar baik kalau kita sembahyang berjamaah lawan makmum lah makmum masbuk kita kira makmum masbuk nah kita kau berjamaah lawan sini nih. Jadi bukannya kita tak gawil kita berdiri di sini kada. Sebenarnya kita berdiri di samping ini kada perlu bergagawilan. Bila orang yang sudah berdiri di samping ini menunjukkan sidin umpat berjamaah lawan kita. Nah, lalu nang masalahnya pulang nang diumpati berjamaahnya anggap apa sih sembahyang sunat gitu loh deh. Nah, sembahyang sunat. Lalu kita ini nang kayak apa? Jadi imam kah kada kah? Sidin sembahyang fardu kita sembahyang sunat. Si pulan yang sembahyang sunat, orang ini sembahyang zuhur, kita anggap apa sembahyang sunat sesudah zuhur malah. Sembahyang sunat sesudah zuhur. Lalu ada orang datang hendak empat berjamaah lawan kita. Ini kada tahu juga sih sunat kah sembahyang zuhur, kada tahu juga pokoknya berdiri di belakang kita terdengar suara sini makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, kita nang sembahyang sunat ni kada perlu merekode, ani jadi umpati aku menyunat. Lah, ini kada bakal kodean Pak. Cukup kita sembahyang sunat ini boleh jadi imam mengimami sembahyang zuhur orang nang sembahyang fardu. Dalilnya apa? Ketika zaman sahabat ada seorang anak nang memang bagus bacaannya, bagus praktek sholatnya, nang mana inya jadi imam. Nang diimami orang tua itu zaman sahabat Pak. Nang diimami ini orang tua. Jadi begitu inya imam, nah enggak ada sahabat tabiin lagi kira-kira. Jadi begitu inya jadi imam, nang makmumnya ini adalah orang tua, imamnya ini kekanakan. Nah lalu di pengambilan hukumnya adalah hukum sembahyang anak kecil itu sunat. Sedangkan orang tua ini hukumnya wajib. Berarti jar ulama boleh orang nang sembahyang sunat mengimami orang nang sembahyang wajib. Nah jadi kada perlu kita model memberikan alamat artinya ini kada boleh. Pokoknya imamnya aja biar kada apa. Nah lalu kan kayak apa niat kita begitu kita mengucapkan Allahu Akbar menyaringi bacaan tuh imam sudah kita itu. Nah, itu secara secara refleks lah jadi imam sih itu sudah posisinya dengan sin terbetik dalam hati berarti aku ini diumpati orang jadi imam ya sudah kada perlu pulang bahasa usolli apa misalnya ba'da usolli sunatan zuhri rakaat sunatan ba'da zuhri rakaat ini imaman kada perlu lagi bawa usolli dalam hati itu. Cukup kita terbetik, kita jadi imam, kita keraskan suara kita, itu sudah dikatakan jadi imam. Artinya boleh orang sembahyang sunat mengimami orang sembahyang wajib. Gitu loh lah. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Guru atas jawaban-jawabannya. Adakah lagi? Mungkin cukup saudara. Demikian, terima kasih atas penyampaiannya Guru. Dan silakan untuk membaca doa. Ini saja, semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi pertemuan kita. Mungkin limbah ini kita baca tafsir, lawas tafsir tertinggal, Pak. Baca tafsir lagi insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.